Cada vez que subo un video sobre ductos o más bien armando ductos, siempre me comentan de que compre el martillo adecuado para ductos, que ese martillo no es para eso. Hubo uno que me dijo que ese martillo era de zapatero. En fin, tienen razón, ese martillo no es para ductos, pero uso este porque no solo armo ductos todo el día y ya. Este me sirve para todo, para armar ductos, para meter clavos y para sacar clavos. Y con el martillo de ductos no podría sacar ni un solo clavo. Y tampoco es que voy a andar con dos martillos. Entonces este me sirve para todo. Y una disculpa para quienes les duele la vista cuando ven un video mío armando un ducto con el martillo equivocado.